Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду: Ӏад хьокху пондар, жиргӀа юккъахь йолу назме ладогӀа мегар дуй аьлла. Цунна жоп мегаш ца хилар ду. Иза эшар ю, эшар хьарам ю. Дала Къуръан чохь аьлла долу аятана маьӀна деш, Ибн МасӀудо боху: «ومن الناس من يشتري لهو الحديث», аьлла долу. لهو الحديث бохуш дерг, дес хабар, дес къамел бохуш дерг иза. Ибн МасӀуда, валлахӀи аьлла, дуй бууш боху цо. Иза эшар ма ю цигахь юьйцург. Иштта Ибн МасӀуда аьлла: эшаро даг чохь мунепакъалла кхийдо, дӀайийда хӀума хино тӀе ма яллийтара. Эшаро. Иштта Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьара заманахь цхьа нах хир бу, хӀара-хӀара хӀума хьанал еш, царна юкъахь эшар аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эшар хьанал еш цхьа нах хир бу тӀаьхьара заманахь аьлла. Иза хьарам хилар ду-кх, эшар мегаш ца хилар. Дика хууш вайга АллахӀа.